merci à tous d'être là, merci à toutes les personnes qui se sont déplacées. Maxime, merci beaucoup, merci pour l'opportunité que tu m'as donnée d'avoir collaboré et participé à ce recueil romantique. Là, je vais vous réciter un poème qui s'appelle « Qui est le fou ?», que j'ai rédigé dans la continuité de mon fanzine Au nom de Singerie que j'avais sorti en mars dernier. Et c'est tout un propos autour de l'autodérision, de l'image du singe, comment moi je me le suis réapproprié, comment j'ai déconstruit l'image du singe. Et voilà. C'est un extrait du fanzine. Qui est le fou ? Celui qui me poignarde dans le dos, celui qui se moque de ma molle posture de bonobo, me terrorise, m'assassine, me déshumanise depuis Minot. Oui, l'enfant terrible, Igo, pleine de rictus et de grimaces. J'ai cet art d'agacer, désolé. Singerie, provocateur, me disent-ils sans surprise. Mon propos n'est pas glamourisé et la vérité brise leur ego. Qui est le fou ? Celui qui trahit son camarade, celui qui trahit son camarade, celui qui maltraite sa propre terre, la dévalorise ou la désintègre. D'humeur blasée je suis, même dans un effort acharné, savant que plusieurs milliers de dizaines de milliards de dollars ou d'euros ne sont pas suffisants à ma propre guérison. Je m'écarte de ces soi-disant civilisés qui ne cessent de me rire au nez, de mon nez imposant qu'ils aimeraient aiguiser. Déconnecté, j'éteins bigot, blablabla, bla bla, glou glou, fuck Zemmour, saligo. Qui est le fou, le plus zigouangouin d'entre nous? Question absurde. Cet ensauvagement vous rendra tous coupables, sera votre propre chute. Entre guerres et massacres, viol de nouveau-nés au Congo, ces injustices déplorables, vie de mon cœur misérable. Malheureusement, sauver le monde, je n'y peux rien. Smiley Phaser à l'envers. Dans cette jungle urbaine, je vagabonde, tourne en rond, tourne en rond. À la fin de la journée, je me demande, comme les 4 singes sevrannés, comment trouver mon trésor, comment récupérer mon magot. Merci Béné, franchement incroyable. Parce que la poésie c'est ça, hein, c'est dire les choses, peu importe qu'elles soient politiques, sentimentales, personnelles, communautaires, parce que dans tous les cas on doit le faire ensemble. C'est pour ça que je vais vous lire beaucoup de textes très très différents. J'espère que ça vous plaira. On va commencer par Le gris partout. C'est un poème qui traite des apparences, qui traite de le rapport qu'on peut avoir un à un ou plusieurs par rapport à un, en fonction de comment on se sent, en fonction de comment on ressent l'autre, les attentes qu'on pose sur quelqu'un par rapport à comment il s'habille, comment il parle, comment il est. Je vous laisserai deviner la conclusion. Voilà. Le gris partout. Longtemps l'homme ne s'est pas vu. Seule vérité dans un reflet tremblant, dans la rivière ou dans l'œil du loup. Et comme l'homme devient son propre loup, coule rage, peine, peur et ombre, les nourricières de la mangrove qui freine l'eau. Traversons les 4 piliers du temple, de la religion des apparences,
Passons l'œil de la mosaïque dont l'iris décortique et la pupille pèse. Dieu, tout blanc, nous laisse au regard rocailleux qui décide sur nos gestes. C'est nous les anges, c'est nous les hommes. S'il y a un abîme, nous ne le verrons pas. Penchés sur la surface, c'est nos reflets qu'on cherche sur toi. Qui gagne entre l'écueil et l'écume, pas les mots, ni la rime, si l'œil n'arrive à t'amarrer aux formes déjà apparues. C'est nous les anges, à l'ombre du tamaris. C'est nous les hommes, traînés dans la lagune. Autour du lac de sel demeurent eux, nous, les mécréants qui n'ont que nous-mêmes à aimer dans un silence impénétrable. Ne resteront rien que regards, cannibales et limitants, noirs, blancs, gentils, méchants, qu'importe. Faites de la peau vos sacrements, des dieux de vos vêtements, chacun sa chapelle, et la mienne sera le cœur des autres. Car Dieu pourtant n'est pas blanc, Dieu sans façade, Dieu univers, Dieu grand et sombre et vide, taché de lumière qui trouve son miroir en chacun. Dieu est gris, et gris tombera partout. Qu'il inonde nos villes, qu'il pleuve sur nos campagnes, qu'il crache sur nos œuvres et lave nos plaies, ces mêmes plaies qu'on laisse ouvertes et finiront par en ouvrir l'eau dans le cœur des autres. Dieu est gris, et gris tombera partout. Qu'il illumine le monde de son obscure clarté, la seule vraie lumière qui soit. L'odeur que la marmite dégage sent un peu trop bon le festin. Au nez du cuistot, un nuage lui susurre qu'il est trop proche du destin. À moins de 10 mètres de la cage, le buteur attrape la peur du ballon. Sur la piste de décollage, le pilote veut déjà cracher son avion. Tout le monde fait des rêves où le ciel se transforme en limite éternelle, où l'on s'accorde seulement le miel dans un futur lointain, conditionnel. Je déteste vivre cette vie de chaussettes dépareillées. J'envie la vie des prévoyants qui dorment bien sur l'oreiller car je ne sais m'agiter qu'au dernier grain du sablier. L'auto-sabotage est une manière de s'habiller. En fait, j'avais prévu d'autres choses aussi. J'ai commencé par ça. J'écris beaucoup, donc en fait, j'ai fini le recueil il y a genre 2 mois. Et entre temps, j'ai écrit beaucoup trop. Des choses qui sont parfois plus pertinentes. Donc j'ai envie de faire ça aussi. On va entendre un texte qui s'appelle La poursuite. Si je le retrouve. Qui parle concrètement de mon rapport au passé, au futur, à qui j'étais et à qui je veux devenir. L'avenir a fait de nous un monstre à ce qu'il paraît. Les pensées changent et on fait l'inverse de ce qu'on croyait. Faire des promesses pour demain et demain se détester d'avoir changé de chemin sans y penser. Parce que c'était logique et qu'on se dit qu'on voyait mieux qu'hier. Mais est-ce que c'est vraiment vrai? Est-ce que je vois mieux qu'auparavant? Est-ce que je n'ai pas trahi mon moi d'hier, lui qui rêvait grand, avec ses yeux d'enfant, d'arpenter les forêts d'or et d'argent et sentir sous ses pieds le monde immense, a fini écrasé sous le poids de mon insouciance. Peut-être que si je mettais les moi de toute époque dans la même pièce, jamais aucun d'eux ne tomberait d'accord. Ma seule perpétuité dans la tétutesse et la surdité. Mon salut dans la poursuite à mort de la beauté.
tous d'accord, sauf moi. C'est le titre de celui-là. J'ai mal. Vraiment mal. Et je ne comprends pas pourquoi tout le monde ici fait semblant qu'il ne se passe rien. Que la vie est belle et que tout le monde est bon. Occident célèbre chaque jour la liberté et l'égalité, peignant des pleurs pour ceux qui ne l'ont pas, les mêmes à qui il les a pris, les mêmes à qui il continuera de les prendre. C'est ce monde qui me fascine. Il a encore de la chair de civilisation entre les dents et il vous parle de paix, postillonnant de temps en temps des bras, des jambes, sans honte, parce qu'il apporte la connaissance. Mais vous l'entendrez vous aussi. Ce gamin prosélyte, autoconvaincu, lustrant la morale, le couteau dans le dos, prêchant l'aide sans main tendue pour mieux vous piétiner et se faire roi. Merci, mais non merci. Ça doit finir. La dernière fois que tu es venu, tu as pris des pères et tu les as battus, tu as pris des mères et tu les as violés. Maintenant, nous, nus, muselés, à t'écouter donner les bonnes leçons. Ton attitude paternaliste est celle d'un parent violent. Ta sérénité m'effraie. Après, on me dit « Mais pourquoi tu n'aimes pas ton père? Il est gentil pourtant. » Et moi, je ne réponds rien, car tu n'es pas mon père. C'est le passé, faut arrêter, faut avancer. Le crime se caractérise par le préjudice non réparé. La mémoire de l'atrocité. Le coupable a les moyens d'oublier. Pas moi. En fait, le problème c'est que tu pars et tu ne pars jamais. Tu grattes les fonds de tiroir jusqu'aux ampoules et aux terres rares pour vérifier qu'on ne t'a rien caché. Tu payes mes amis pour me trahir. Tu les mets au pouvoir et tu les goinfres, moi je les regarde, affamés de liberté, affamés de pouvoir, choisir la vie que je désire et celle dont j'ai besoin. Car oui, toi et moi, on n'est pas pareils. L'égalité n'existe pas. Je sais que ça fait mal de savoir que tu te fourvoies, mais ma culture n'est pas la tienne. Ni mon pain, ni ma terre, ni mes arbres, ni mes bêtes, ni mon vent, ni mon soleil, ni ma lune, ni mon ciel. Ma vie n'est pas la tienne. Ton nom rime avec argent. Ta silhouette est celle du bronze oxydé. On te voit et on pense à ce que tu as été dans tout ton art et sa subtilité, dont ta pente provient de la conquête, de ce que tu m'as subtilisé. Et moi, pourquoi m'a-t-on fait rimer avec sauvage et bourrique? À quoi donc fait référence cette absurdité? Civilisation, qu'est-ce que c'est? Organisation d'une oppression à destination d'un accroissement de population? Moyen de surveillance de haute génération pour mieux vendre ta population? Spéculation sur l'exploitation d'esclaves en plantation? Dis-moi, toi qui sais. Comparons nos définitions. Mais tu pars. Un peu. Et d'autres viennent. Je ne sais pas s'ils viennent m'aider. Ils n'ont pas ton visage, ni tes coutumes, mais ils ont les mêmes passions. Les pierres qui brillent et le sang des biens. Est-ce que ça finira un jour? Verrai-je le paradis que tes missionnaires sanglants nous promettaient? Ou bien aiderai-je à te faire tomber, utilisé par d'autres, sans rien reprendre pour moi, si loin de ce que je fus naguère, sous mes arbres à palabres? Ces gens à qui tu fais la guerre et toi, vous êtes tous d'accord pour dire que chez moi ça ne compte pas. Vous êtes tous d'accord sauf moi. Alors la démocratie c'est ça, je perds ma terre, mon peuple et même ma voix, parce que vous êtes tous d'accord, sauf moi. Occident, rejette l'hypocrisie pour avancer. Ton rêve n'est pas une illusion, mais trêve de grandes paroles, il manque encore de toi pour le réaliser. Sinon, ce sera ailleurs, pour nous. Une troisième option entre la parole fausse et les actes terribles. Un vrai royaume de Dieu. Le bien sera ici, avec ou sans toi, mais sans roi. Ou alors, fais semblant de ne pas m'entendre parce que c'est sauvage d'être en colère. Je trinque à toi, faux monde de la raison, à la merci de l'addiction de prendre. Ce sont tes propres défauts que tu vois en moi. Rien alors ne justifie ces cendres. Non. Humilié ne sera plus mon nom.
ce soir. J'aimerais dessiner sa silhouette avec des stylos en diamant sur des feuilles en or. Voir sa tête s'émerveiller aux quatre coins du monde, son corps nu sur le sable blanc et nos mains entrelacées. L'instant d'un regard, j'ai vu 60 ans de bonheur passer de ta pupille brune aux miennes, incolore, ressenti l'amour et la haine, la joie et la peine, l'infini et l'éphémère, la lumière, les ténèbres. Tu as peint sur ton iris une âme sombre et compliquée à lire, des symboles étrangers à l'œil du commun. Et pourtant, tu m'as servi la clé du code sur un plateau d'argent parce que j'avais le même œil que toi. Celui qui observe et réfléchit, celui qui souffre et qui faiblit, celui qui aime et qui fléchit. L'après, sur un courant s'accélérant. Quand les regards s'enlacent, les lèvres ne peuvent que suivre, le cerveau ne répond plus et le cœur prend le contrôle. La chaleur ne fait plus que monter, on se demande encore ce que l'extase grave sur le visage de l'autre, on se serre, on se griffe, on se mord, on s'arrache nos vêtements et presque nos corps. Parce qu'il faut absolument que les âmes se touchent ce soir. Une autre exclue en vrai. Pourquoi pas. Alors... L'incrédule déambule. C'est un texte où je pense que beaucoup de gens peuvent se reconnaître. Peut-être c'est juste que peut-être c'est juste moi, je sais pas. Mais je pense qu'il y a beaucoup d'incrédules. Je pense qu'il y a beaucoup de gens qui déambulent sans savoir pourquoi. Parce qu'en tête ils ont un sentiment, ils ont pensé comprendre quelque chose et en fait c'était pas ça. Et c'est pas grave, c'est la vie, c'est comme ça. C'est qu'une question de communication. Communiquer vraiment, apparemment c'est bien. Nerf tendu, d'incertitude, l'incrédule déambule. Des yeux s'étant promis, affichèrent au devant l'état des bracelets déliés. C'était assez pour en faire un futur. Les parcelles du cœur touchées par la fièvre se débattent et ne pulsent plus. L'incrédule déambule avec une partie du cerveau embrouillée de rêves et de souvenirs, de parchemins morbides, d'une fausse histoire parallèle qui réfléchit la vraie pour reprendre ses traits en appuyant sur les défauts. L'incrédule déambule, mais incrédule de quoi? Sinon des fleurs de peine, cultivées dans un ressenti non démenti, non approuvé. Arroseur arrosé, l'incrédule déambule, car les odeurs poivrées de l'intuition s'en mêlent, s'emparent, l'emmènent, chercher du noir, en plein soleil, avec l'idée risible, imaginée, que la cendre d'une urne est à verser. L'incrédule déambule, déplorant une substance disparue entre ses mains. L'incrédule déambule, sous perfusion d'un poison fait maison. L'incrédule déambule et sans issue sont ses pérégrinations. Partis égaux, le funambule grandit, le fil rétrécit. Les dimensions ne peuvent rester figées car la lumière est une obscurité cherchée, la vérité est une obscurité cherchée dans la lumière et c'est elle qu'il ne peut dire à force d'épuiser ses sens et d'épouser trop vite ses anticipations. L'incrédule déambule au lieu de seulement dire « Amour, je te laisse me donner une partie du soin dont j'ai besoin. N'oublie pas que les garçons aussi ont besoin de te sentir. N'oublie pas que les garçons aussi ont besoin d'être rassurés. N'oublie pas que les garçons aussi désirent un toucher sur leur joue. N'oublie pas, amour, que les garçons aussi se languissent de toi. » Terminer sur une note plus joyeuse. Je vous fais un petit mot comme ça, mais tu vois, je pensais à ça et en vrai, à la fin du jeu, il nous reste vraiment que la joie. Moi, hier soir, j'étais dehors avec des gens qui faisaient de la musique, j'ai passé une soirée de fou.
de fou, parce que ça, c'est des gens qui savent s'amuser, ça. Ça, c'est des gens qui savent danser, qui savent jouer, qui savent partager, se mélanger, qui savent tout faire, en fait. Ils savent tout faire parce qu'ils savent être joyeux, vous voyez. Et vraiment, je pense que c'est ça qu'il nous faut, c'est ça notre antidote. On est capable de se lever pour la colère, on est capable de se lever pour la tristesse. Ouais, des moments où on est capable de se lever, mais c'est un moment qui ne dure pas. Si demain on vous donne à manger, vous allez vous rasseoir. Si demain on vous donne de quoi vous rassurer, vous allez vous rasseoir. Mais quand vous êtes joyeux et que vous voulez quelque chose, il n'y a rien qui peut vous faire rasseoir parce que c'est la joie votre moteur. C'est la joie. La joie, ça éteint rien. La joie, ça refait le monde. Vraiment, soyez joyeux. Exister. Transcender l'espace et le temps, c'est voir et aimer. Les paysages de Pouparia, les couleurs des Delaunay, la fantaisie fiévreuse de Kafka, les histoires de Kafka, de Camus, avoir un déjà-vu, avoir chaud et sortir dans la rue, avoir froid et sortir quand même. La musique, la pupille de celle que j'aime, la musique, le soleil. La beauté dans le simple et le compliqué, la beauté dans le banal et le singulier, la balance du rêve et de la réalité. Je n'ai jamais ressenti autant de paix. Sentir son âme s'émerveiller comme avant, comme quand j'étais enfant, balade et musée, plus jamais malade et usé aussi encore, mais bientôt calme et relevé. Je veux vivre sans certitude, qu'on me les torde jusqu'à briser pour que je ne puisse plus jamais juger. Sortir, sentir, rentrer, ressortir, ressentir, écrire, toucher le ciel ou bien le sentiment de pouvoir y arriver, bouffer des moments entiers avec des gens que je viens de rencontrer ou plonger dans mes amitiés et créer ce dont on parlera quand on dira le temps passé. J'aime bien. J'aime bien parce que c'est peut-être pour ça qu'on est fait. J'ai quitté ma chambre à reculons, me suis forcé dans des musées, des livres et des conversations. J'ai pris le parti de courir à ma rescousse et de payer ma rançon. Tout était dehors depuis le début. Il y a des trucs mauvais, évidemment, mais je crois qu'on a encore le temps. Je suis persuadé que le nouveau millénaire aura des enfants plus responsables que tous ceux qui venaient avant. On doit serrer les coudes et chanter Vive le vent dans le torrent. Dieu siffle bientôt demain. Un nouveau jour pour changer le monde des grands. Alors, lâche pas sous le désir de tomber. Dehors, il y a tous ceux que tu dois connaître et rencontrer. Il y a le monde, ceux qui l'ont dans les mains et ceux qui doivent s'en emparer. L'avenir est devant nous, à découper en dehors des pointillés.